O le paia le atua. E mana tua pea e lem whainto e ngalo. Ia mātou wha whiloa iatu mau wholo whatu. Whafteitele e lona talia o le whatala ula e taitaia le tātou sauninga le nei. Ua tune mailangi le langa ali al tama whainga i le whamoe moe o Samoa malana whainga palota lautele i la soiva o aprila luafe ma le lufutas. Ua pae fo i urupanga ti a tausilo le tautianga ua toi o seanga a lo whaiva Samoa i lana whainga filifilinga. O le asama ai o se mango fili o se angavaa tautai o se uvala au iai le tua e wala i whainga palota alu tātou atunu i la soiva o aprila luafe lufultasi e no foia no foa o i tu malo i tonu o le pale mene malu o le malo tu to tasi o Samoa mo le pae inga fo luafe ma le lufultasi o le isi lima tausanga o le pale mene e pasia tu la fono e pui ai le soifua to file mua Samoa e leo se pale mene e ulangia ma tau e mua ua whaiweu tātou ngā luenga na whitai tungai le tātou whainga malo e le nei pae inga o le pale mene e tu mau le whataua e le H.R.P.P o lana manu lauti tau ave o mea e le lei e pia e le lei fo e mo le atunu atoa o lo moli atuai le nganga manino ia whale leia vaenga uma le tātou atunu e siti ai le soifua atiae e o tātou tangata ma e leo tele ngā luenga whai na ilo tala i le lea i le matangi ai le tua o le alo foi lea e ngā lulue whatau le ai le ka peneta atoa le whawhaletuia whaipule o le H.R.P.P ma le au whainga luenga ale malo wa o lato umanei o auna ale atunu e pei on whaatonu mai e lo tātou o lii a fia mua mulimuri a fia taitai au auna o le vaenga whauwhaile nei ale atunu o lo atoa ia il paia ia inga malato tama tula toa ainga mwhanu upolu tofia, to mua mapule tu au malataua, ainga il tai malva au fonti. O le vaenga whai le mapo mamalu. A uwinga tonuia, o le tausi mamalu nofo wha mai pai lunga no foa tofinga. Na ngawa anu ai le te mao ainga o le malo. A le pale mai le whainga malo le H.R.P.P le whiku salau walulua. A whatamana Samoa i lana whainga filifilinga o ta i ngā lulue man wha maoni e atia e Samoa i ona vaenga uma o melele uma we nei matato moli mawina e whaingo fia tele ona toi talepe i nai masina ngā luenga lelei sa whawao whapo e tausangan tula iai le foil sao Samoa le tato vaenga wha upwhai ma toi whaafo ia i Samoa li o langa mativa. O le mele ia tātou le whaatamanai e na ia whaataua whainga malo e tō file mō. Ma ATINA'E lo tātou atinu mo whanau le lumana e le iso ona tātā longa fua ma se whau. A o foi ni ngalo ia i tātou uma mawhatianga o whengai nei me malo uma o le lalolangi. E au fiai ma tātou paanga ono a fianga matu ia. O ia nei swinga matautia o le tau. Ma le whamaioti o lo whengai ma le lalolangi atoa.
ma upu lava o tātou masani ai o mala tutupu e toi tutupu foi. E ono teva ai le nganga fia fisosani mai o tātou paanga masani. E ai ona matua matala le malo fo. E tula mai e whatautai le sao Samoa e le lima tausanga o lumana. O le masino mala wa afiai si o tātou atinu. Ma whatino loa e le FAIGAMALO le H.R.P.P ngā o yo inga tala whengai. Malo tātou malo si tautupe. Ioe, o le vaenga le nei, o le pāti walav te pena. E whawhengai mamala e tutupu e la matiai lo tātou saunga le mū. O lo avatu lo minga le nei, i lato uma wa filifilia e vea masui tau vā. O le tātou vaenga wha upwhai le nei. O nisi tu malo, wasili atu le taitasi, sui whātu tū. O lo atangia ina le nganga fia tautua malo. Fuafuanga au iluma, ale tātou vaenga mo le lima tausanga, mai le luafe lufultasi i le luafe lufulono. Ua whata oto atu i le neilo minga, nisi o tātou wati na te tele. Ua vai manino atu whapenei mua, ngā luenga te tele lo wha ngā solopea e le mai a. Ma ua ia i foi se leni e wha mai ai. Lua, ngā luenga te tele ua mai a on fua. Ma pasia mo le a matalea i le pae inga fau. Ma ua ia foi se leni e wha tupe ai. Tolu. O isi ngā luenga te tele fau fua. Mo le whatino i le pae inga fau o le a whanga solo. Po isi fo i pae inga le lumanai o lo muri mai. E le tau fiai nisi ATINA'E fau. Ua le malofia le te tawai o na whatino. Sa le mawhawhawina o te pena le na watau le nei aisea. Na o le tua e sila fia manino mamao me tupu le lumanai. A winga ia le tātou soifua e ono iai ni whalawelawe e whafua se e tupu. Po nisi foi suinga vavave ua mo mia e awai on whatino lo lava ma toi whetunai fuafuanga ATINA'E e ave iai le whamua le tātou vaenga wha upwhaile nei. A o whanga solo le nofo inga fo. E o ngatasi le leilea le whainga wha H.R.P.P ma manatu ta iala o le vavau. O le uta, le poto, o le whetalai. O se whainga lau tele. A o le au ili le namatau mo le whainga paloto le nei. O se whainga pupu lea i nisi o matatia wa ausia i le pae inga le nei. A le H.R.P.P e peo na sila ai. O lo avatu nisi vaenga i le ata na tau sila iai. O le awha pewhoi o na whatepa le mamalu i tua i nisi o ngā luenga te tele. Ua filifilia na whatino i no whanga i no whainga na muamuatu. Whalaonga o nuu ua mai a fausia. Whaasul whalaonga o fioanga sa fausia ma toi whaleleia. E le malo i tonu le lima tausanga ua tuanai. E se mai inei ngā luenga, whasosoni tu sao le malo e ala, i kesi ono fua tu si aonga masini computer maisi whasosoni, e se whatotonga ai aonga i a whioanga taitasi. Mai au whiai mamalai ta alo mo le whanawa aonga peitai, e au lau foi o na whaisa sao, o le whioanga i le tausinga whaawau o nei mea to tino taua, ua whesosoni atu iai le malo. I le teiminei e luas fultolu kolisi maululunga ua iai le malo. Se fululima kolisi i tua e kalesia maisi fo i tuatu le malo. Lima onga mtata ese. Tu au fai fasu lima onga maululunga ma onga whapitoa i Samonei. Ese ai mai universite tolu o le OUM, o le tasi le universite whafo mai,
mo i lantou o le toʻatele mai fafo ma le tonu o Samoa o le Universite Samoa o le NUS faapea foʻi ma le lala o le Universite a le Pasifika i saute o le USP campus. Fesoasoani mo le soifua malōlōina muamua o ngase auina atu i fafo mo togofitiga e lei laloifo o le 10 miliona tālā se vaega atu petele e faaluina i le malo i tausaga taʻitasi mo le togofitifua o ngase auina atu i New Zealand ma initia o lenei fesoasoani uma fai ona laveaina ai le soifua o le toʻatele o tatou tagata i tausaga taʻitasi o loo maua togofitiga faapitoa ia tunuu mamao o togofitiga ia e lē o mafai ona faatino i sa mo nei falemaʻi ua toe faaleleia 5 falemaʻi ma faletetele a le matagaluega o le soifua malōlōina sa mafai ona toe faaleleia e aofia ai le falemaʻi tuasivi falemaʻi fou i satu paitea fale te umalu ai vai laau ma fualaau i matoʻatua falemaʻi mo auaunaga faamuamua lautele matoʻatua po le primary health care ma le fale tamea mo le falemaʻi matoʻatua ua iai foʻi ma le falemaʻi faamamatoto o le isi lea matatiʻa mauaʻe sa leʻi ai se manatu e mafai ona tatou faia pei ona silafia e le gata ua iai le falemaʻi le upolu nei a ua iai foʻi le lala i savaiʻi masani ona ave o tatou tagata e togofiti i New Zealand e tuatu o le 2 ma le ona na faatua ai ia le falemaʻi lenei ae lē mafai ona toe foʻi mai i Samoa. Tolu, fomaʻi ua galulue i falemaʻi tua e se fululua alii ma tamaʻitaʻi fomaʻi ua galulue nei i falemaʻi tua o se matatiʻa ua leva na moe miti i ai le tele o nofoaʻiga le palemene i tuanaʻi ua faamaunia foʻi ma ua mae pasia vaega tupe a matafausia ai hapitaga e faamautu ai le ʻaufaigaluega ma faatino latou auaunaga ia fioaga i tua o le faamoemoe mauluga o loo taʻui ai lenei fuafuaga i atili vave ona tali atu le auaunaga faalesoifua malōlōina i gasegase o le atunuu e auina atu i falemaʻi faaitumālō ma ia saga matimati atili ai le una ia o tapenaga e tali atu ai i faamaʻiogaoga e pei o le COVID-19 auala galue ua mae a fausia e valusulufetu auala galue ua faasopoli ai tumālo e 5 i lona tau aofaʻi e le ilaloifo le 10 miliona tālā sa faatupe atoa e le tatou mālo ua mae a fausia ma ua faaaogāina nei e fioaga mo le faafaigofia o femalagaina i aiga ae maise o ATINA'E o loo galue ai i aso taʻitasi o le afapea foʻi le faaogao nei auala galue e faafaigofia ai le agaʻi i nofoaga e taumamao toe maululuga i taimi o ni faalevelave faalenatura toe faaleleia o auala tetele auala laupapa ua mea simā malavai ua maeʻa muamua o le auala tele i le ituʻisifo ma ia piaga i atu i malua faatupe e le faletupe o le lalolagi auala autū i le taulaga ia pia ua toe faaleleia e aofia ai taufusi ma togafuafua faatupe e le tatou mālō auala laupapa simā ua mea i vaisigano faatupe le mālō iapani auala laupapa simā ua mea i le loto Samsoni faatupe Australia ma le tatou mālō auala laupapa simā ua mea i Leone faatupe e le faletupe o le lalolagi ma Australia auala laupapa simā ua mea i moamoa
no suatia maloto fanga fatupel feltupel langi ma Australia awala la papa simawa mea e maliolio fatupe el feltupe la langi ma Australia o le toi fale leo ala vai il taulanga ia pia fa pernu tu tua oi afi moli ua tatala ele tise mai le vai fitu ATINA'E na fausia ma ua whaongai na nei ele tise mai le la ele ma ATINA'E tele sa fausia ma ua whaongai na nei no whanga o ma uila tele te wina ele tise lua ATINA'E I fianga ma whaleolo malosianga tau ele tise maua mai whawhie biomass tasi le ATINA'E ia whalau biomass stack e fo Malaysia fi whapea I piu mo le nuu lawa o piu tau manatu na le tolu ainga o lo iai Poloketi whapitoa e lua sulvalu ainga ua whaongaina nei le tise maua mai le la. A tu whatasi nei tam whaingau mal tato malo. Ua iwa suluiwa tesi malaiwa pasene le whaitau a whaio le atunu ua mui le tise I te miuma. O le vaenga o lo te toe o ainga fauia ua whesita I mamau iuta I whatoanga. Ma o lo iai tau mwhainga e whangai le tise maua mai le la mo I la tau nei e tau ngofie. ATINA'E te tele o suavai. Val sulvalu ATINA'E tau suavai sa TINO el pulenga al suavai. Ia fioanga te tasi te tonu le atunu I le 5 tau sanga o tuana. Ma whaalu inai il whaitau miliona ta la. Mo le whao atu I ainga o le nei au nanga ta ua. Ua whesosoni atu fōi le malo e awalatu iana ATINA'E ese whatupe ai tane vai mo fioanga maainga e le whasopolia I au nanga al pulenga al suavai. Malai valele. O le whalefou whatari pasese ui ai nei ma le malai valele whaleolo. Na whatupe lea le malo seina. O le toi whalau tele whata ma le toi whalelea o le malai valele. Fatupe lea le tupe o le lalolangi. Fale mamalai whapitoa. O le whaaule lei o le taulanga malai taalo. O le whanau I songi. Whapea malai luma fale o le fale utu. O le tatou malo I le ele le phone whatupe le malo New Zealand. O le whaletele o mea sina, e te wai mea sina sa mo e malifa, ma le malai o tā whaonga I tuane o le whaletele o le malo I le ele le fau, whatupe e se tasio I tu malo o le malo seina I le vatapuia o le tātou malo, whape fo I ma le malo tele o seina. Whesota inga tele vavave, whale fau ma pou e whesota iai. Wai of sota inga o le tui Samoa cable ma le manatua cable o lo tai mai le taele o le moana sau. Lona wenga e lua ia sota inga o wai te tele ia pia whale tonu mai lesi lai tari mai lesi. Suinga fau sota inga whane ona po o lo whatino el company le Titicel ma le Vodafone. O le pau maulano o le tau e vili matalanoa ai telefoni ia ai ngai fafo whapea le interneti le teimi nei. Whale lei o fsota inga e ala I pau whasalalau fau I no whanga e tū mamao mai le taulanga. Whale lei o unanga tau televise I Samoa e whanga ai fsota inga wha teknolosi fau. O le manino ma le toe motu sia, ma le toe motu sia whesota inga e atu nuu mamao wai nei. Ona o le whaongai no leina o wai whesotai le aluatu I lalo le vasa lo loa. Si tia o loa avi fafo, I le vaenga o whatoanga
o lo si tia pe o loa o whatoanga whatauina atu I maketi whafo. E maulunga atu pe ana le awhia le tunu I whamai il koviti. Wa tapunia le tu mawai maketi whafo. A awhiai whe malanga I nei waa. Ea mawhapena foi o na whale tonua I le tau. O nei o loa ia tunu mamao. O ia ATINA'E whaiwhaiva. O lo o pito maulunga pēr tu pe maua mai whainga whaiva nei po ia awinatu ia tunu mamao. O le si tia wa manoa mo ngā luenga I sa mo mātunu I whafo. Mua ngā luenga whawai teimi, New Zealand ma Australia whapea ngā luenga mo Seila, I lunga o waa. Wa ausia nei sa moa wanoa whai ngā luenga whawai teimi, sili atu ma le tolu afe. Moana tama whanau ngā lulue ai New Zealand ma Australia I lalo pol kalame, o ngā lue whapaanga ai le tātou malo. Ia mai foi malo whapea lato company. O le whai lea sa auto silsila ia I leata. O le whaitau a whai na whaputuputu mai tua. Leo te tala no atu I le teimi le nei. O lo au fia I nei ngā luenga tau whatoanga. Awanoa whasimanu, awanoa kamuta, mauaunanga I whalitai malo, mauaunanga mo le tausia. O tangata mātutua I no whanga whapitoa, lona wenga. O le fo I tāua mo I lātou o teine mali tausi mai awanoa nei. Silia ma le tolu se lau awanoa whai ngā luenga sa ngā lue ai Seila. Mai sa mo I waa, ai ua whaititia nei mo se teimi le tumau. Ona o a fianga o le wha mai pipisi ua tātou a fiai nei. Ua mai ona toe whaafoi mai Seila, mai vaenga eso le rangi sa ngā lue ai. Si ti ofso soani ia onga mai le luafe sulono, I le luafe ma le lufutasi. Wa si tia maulunga nei so soani tu sao le malo ia onga e kalesia ma onga tu maoti. Mai le lima suluafe talana matai I le tausanga e afi salau walu tolu I le walu faa. I le suluvalu miliona tala I le tausanga le nei luafe lufutasi. O nei so soani e le o au fiai le whaatupenga o ngā luenga. O whale aonga fau, ma whale aonga toi whale leia. O lo ngafa mwhainga paanga al tātou malo sa moa. Mai apani, ia maisi fo I malo. Au whai o scholarship sa winatu I whafo I luafe sulono, I luafe luasfolu. Tolu se lau whasfulu whanau o sa moa. O lo o tauina nei a tunu mamao ia wanoa wha scholarship. O lo whaatupe le malo, maana paanga. I University Australia, New Zealand, Japani, Saina, Fiji, mo Peretania. E se mai whanau o lo o tauina ia tunu mamao. Wha se lau ono surulua whanau o Samoa. O lo a onga wha scholarship tonu University o Samoa. O le University o le Pasifika ia la fua. Whapefo I ma le APTC o le aonga mtata SS Australia I Samoa nei. Fausia o le whale pui pui fau I tanu malala no vai ata. Mo le pui pui o le sango le mu o tātou tangata. Ua tele upu I le ploketi le nei. Ai le tu ititia le pui pui manu o tātou tangata mai a I lātou o ta ua o pango tā. E le iai on tu mamau e se atu tua on ua veneta whaingata mawhawa ai o le tātou tāulanga o pia. Pasi o tu la fono tau whaofi wha malo si ai malo ia I le whaavae tū manga nua Samoa. Ma le tu ina fo I tonu o le whaavae opo o le whaavae papa o Samoa. E whaavae I le atua Samoa. Wa lava matutoe whinangalo whaitau ese whalia. E nei tu la fono tā ua mai on whamao nia e le palemene. A le taununga le nā. E pei o nā nganga iai ia tātou matua
na fausia le whawae. Ta tia mai i se pāle mene i le lumanai lantou te whaia mea ia ua le mawhai o na lantou whaia ona o lo no tia tātou i se whai unga o lumanai ai ale malo au whaatasi. Mea tā ua ia sa sila tsoa iai ia whaipule o le tātou vaenga whai na tūlai i le foi o le sao Samoa o le whawhale tui. Ua si tia foi i le sao te maitai whai o malo e ala i tūla whono o pasia i le pārmene. Ua iai foi sui te maitai o nuu ma ua whaapopo pēr foi no mera o te maitai. Ua umia tō whinga tau aloa te tono le tātou malo i matanga luenga ma whalapo tonga tō maoti. Le lava na tō sira fia whaasalalonga ua alwatu. Whalau tele atu le whaatau tō ina o niso i lātou le i mamao nai vai aso na whaatino ai. Si tia al pensiona o tangata mātutua mai salau tō su lima tāla i masina i le masina i le luafe sfulono i le salau ono sultala i le masina i le luafe lua sfulu whaapopo i whimalanga i na vaa i sa vai i maupolu whapea fo i tong fitinga ma vaila au o lo tongi uma i tātou malo e se mai le nei whamanuianga i whaasa lautala sa whamatu watu mō tangata pensione i whamama avenga ale malo e whasosone i mawhatianga al COVID-19. E no ua matou whatuina se mtati a fau lea ki tonu malo le Pasifika. O le ta iala sa whataua i le matou kapeneta e meisa le matou ta i le nateimi. O se mea pito sili o na lumai se malo. O le alu pensiona to ta ofi. O le ngawhatia i tupe maua al tato malo. O le alafone na e lai o na fua te tau i a pensiona mai le teimi i le teimi. Fasosoni whamama avenga al malo mo le atunu atoa. Na tolo lau i talo le tupe whatawina i le tolo launga o whamama venga nei o le autoe taua. Fausia o whale apitanga mo ainga o pito i vai te mau ainga. O le maua o whamanianga tupe mo i lātou o le aini ngā luenga. O le whapawhala o tiute mo ta mafa mo mia o sa uma mafuai o na pau la lātou tau. Si tia o tupe mama o whasoso atu i tangata whaisau whanga o le nupi wha. Whapau maulano le tau le tise marisua vai. Te tongi il malo tului no ngā tupe tangata taito tasi. Ma pisi nisi mo le tolu masina i whale tupe o whatawa inga po commercial banks. Whamama venga i le tongi o lisi mo le au whai whatoanga. E te tono le maketi al tato malo whape pisi nisi i whale o le nupi wha ACC ma le malai lele. Whamama venga i le whapau o le tau o le laisene o ta'vale al tangata taito tasi whapea ta'vale lau pasese ma pasi. Tufafua o te pula whapea whatula au tuto ma fuala au eina i le au whai whatuanga. Pesosoni tupe tu sao mo whala por tonga o paanga al tato malo e au fiai no whanga i mapu i whangalele. Le no whanga le caution trust lea iai la tō leo ato tō le mafo whau. Loto tau mwhai ma le Samoa Victim Support maisi. Lestala ina o tangata anu Samoa uma mo le ID lea leva on whaafonga iai ne tasi le ID e whaanga i le tele whaamoe moenga.
le na fatino fatasi male tusi ngai ngoa ina ia maua ato toa fa mtalanga sao mo fuafuanga wilu mo mamao mo le ATINA'E o Samoa o le toe fa oloina o committee tu mama e una ia ATINA'E fianga fa pel fa malo sio tu mama no tele ma le lango sua por kalame o soifua malo loina o so sani fa mama venga I paanga ale fa la potonga o fale o Samoa e ala itului mama ma le fa fala o tongino ai talafu mo se vai tau vai ngatu pe fa popo mo ATINA'E to fatoanga o lo o fatinoina el fale tupe ATINA'E o Samoa o so sani e sun mal fa sa tola lo winantu il tala fatau o tu il tupe masalo o tele na ngalo e o tatu tangata il teimile nei o teimi e ngalo si o ai I le telo men tatu faia e yai na isi mele lei na fai o tau ina ngalo atu ono le umi o le teimi na fatino ai ai ono ye yasi na nga I le toi fa manatu mo mo nai fanua o tatu malo na fa matu atu itua ma wai fanua o nisi o tatu tangata maitua mai savai matua mamao I upolu mo fana wa onga ngaluenga I vai te leuta fale launiu matua maoto vai lele ma le tongo lua o nai fesuia inga laiti o itu awala mo whainga malanga o tavalafi o taungo fie toi maungo fie ta vale ainga mai whanau New Zealand ma Australia ona ua ofa tasi tātou malatou I le tūtauanga vale o le awala lesi tama isuinga o aso o tātou waso whatasi ai ma New Zealand ma Australia awala le tātou a tulei mai eu mai o le leina e whaatulanga I aso whaavao malo le lorangi na sii mai ai mai le tūs I se sifo na ta oto ai mo le se lau o tausanga ma whaatu e le tātou tua o I sa e le vama Amerika Samoa e tāua mo tātou whainga pisanisi ma whaalawelawe whai o tātou ainga sa masani on whainga tā ona o le o aso sa SSA tātou ma New Zealand ma Australia o suinga ngonga o I tūla o le aso e ta iono masina ma whai e wha umi la titi ai le mana malama wha le natura ma sefe ai le tise to e lava foi ma teimi mo nisi ATINA'E o fio whai le fiafi ona ua umi le mana malama o le aso suia inga e tātou I tūla o le wha mama venga I wha lawe whai I le wha taungo fio pusa apa ia ma pusa apa pisopo mtua fala I titi ala le wha tula whanoina o apa I le pusa mai le whasul valu apa e leni ma le tautelena iai leo ta iono apa ia ma pisopo ta tolu pauna e ono ua ta ilua nei a lua fo I ua le ma fai on tau fia lava le fai wha lave e le o se mea tau fia le tasil apa eleni tasil pusa apa ai makua wha ke lea pusa apa o tātou polo kalame o le toe la langa o ia o le malo ua matua me mea lava pei o ia na mua ua sui atili ai le mātango fie o mea sina Samoa ma o lea ua tale whengai le upu mea sina o lea whatoa mea sina le lei a tātou ia o le malo I le polo kalame le nei a le tātou vaenga whaupu o tātou polo kalame I le whamama o ai e o ngatasi ma le vai aso le te wila o whaalinga o tū maa nua Samoa
e ala I pese o siva ta mafa ta longa e toe whaolola ai tupu atini e foi. Ma le fia o tangata e fiasia si mai Samoa ia ma ai ai a tātou business na amatalia le tau sanga e fi sulau vatasi. O le whaasopolia o le atunu antoa I le whaataina o awala te tele. Le whaasopolia o le whaeletisaina o nu uma. Whaapea foi ma le whaasopolia o le vaita mafa e au fiai ma fisosani mo vaitu ma oti ma le whaataina o awala ngā due. Walawa nata ma I mea laiti na tātou whaia. Ai o le awanga I loa I isi vaenga. Ai wha masino ane o tau po au ngā pēa ia mea. O le paia le atua, e mana tua pea e le mwhainto e ngalo. Ia mātou wha whiloa iatu mau wholofa atu. Whaafteitele e lona talia o le whaatala ula e taita ia le tātou sauninga le nei.